Sai dipatorang hami, Tuhan Debata, Anakna Tuhan Jesus Kristus, marhitehite Tondi ni Porbadia, mantaruhon siulaonna tu nasa hatuaon, asa marsangap di hita. Di hita na mardongan tubu, nunga tangkas dihatahon amangborunta. Asa sada rohanta laho manguluhon hombar di angka pangkataion. Manang na songon dia pe memang di filosofi ni adat i, martangkup bulu, martangkup sangkalan, martanda suhut, martangkup uda. Alai na hamu ma punguan PPTSP na adong di Panumbaran Punguan. Hupasahat hami tu hamu kaum manguluhon ulaonta di bagasan sadari. Au boi do au sian hasuhuton. Ala samangat hami. Jadi pasahat hami tu hamu dongan tubu na adong di Cimahi. Mauliate di hita dongan tubu, songon naung dipasahat tu punguan. Molo dos rohanta, didok roha, ise ma hita parjolo songon manise, songon pasang, pasang songon gabe-gabe. Pasahat ma tu hita. Molo songon punguan, sidoli-doli ma. Apalagi di lompan na tabo di julu na marsaudara. Ai tung adong dope sipangido ma manggohop, asa tangkas. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Toho su di ari on, horas ni roha hita. Jala na tuari pe, sahalakon do di hami, hami tubu ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Dohonon nami ma tu hamu na hulahula nami. Dohot hita saluhutna. Selamat Natal ma di hita 25 Desember. Dohot menjelang tahun baru 1 Januari 2022. On hita saluhutna. Amang, nangkin tutu. Kan dipasahat hamu angka ulos na denggan, na ganjang, dohot sipir tondi. Di na manjalo hamu na nangkin nasida. Alai amang, na mos do hami toktok tu hamu. Pasu-pasu. Dohot hata-hata na uli na denggan nian tu turpuk on. Asa margogo ibana mangulahon ulaon tohonan na nian hurianta tu nasida. Ai tohonan on amang, adong do na marroha na martohonan, adong tarpilih. Adong do tarpilih, adong do imana. Na borat do sebenarna tohonan on. Alani mangido hami tu hamu. Asa margogo nian do suko, do sude keluarga. Dipasupasu Tuhanta nasida, mangulahon tohonan. I do amang, sian roha nami, di na huboan hami tu hamu. Asa pasahat hamu, dapot na pinasahat nangkin, angka hata na uli dohot tangiang. Tu turpuk on, i ma amang, sian roha nami, pinasahat ma tu hamu, hamu na mangaturhon. Mauliate ma amang boru. I do tutu ibana i do. Tutu tangiang do hata i. Pasahaton nami ma tutu. Laho patuduhon haporseaon ni lae nami on, mangula di tonga-tonga ni huria i. Mangido tingki ma amang boru. Asa tangkas do hami. Asa na niutanmu marsiaturan. Asa do songon na berdekatan. Jadi songon i ma di hita, amang, amang di pomparan ni ompunta, hulahula, boru, bere. Songon i raja ni rohanta huta, kami boi, kami boi, pomparan ni huria nami. Nunga tangkas kami di pangidoan ni raja ni rohanta. Laho patuduhon haporseaon nasida, laho mangula di ulaon ni hurianta i. Asa tangkas tutu, tapasahat angka hata na uli, hata horas tu nasida. Rohangku nian. Tor ma songon dalan urutanna, didok ma hulahula di jolo, partogi di pudi, pargonggom. Molo adong na hurang lobi annon, jumolo ma hupasahat hami annon sian hamu raja ni dongan sahuta nami. Raja ni dongan sahuta ni Amangboru Siregar. Baru ma annon tu huria. Baru ma tu hami keluarga besar Sinaga. Di hita Sinaga annon jumolo ma sian hamu boru bere. Hupasahat hami ma muse tu hita na mardongan tubu, baik pe melalui punguan. Manang na pangkeonmu sitolombu, songon dia ma na hasumagonmu, hamu ma mangaturhon i. Baru ma annon sahat tu hasuhuton bolon na di hita. Boha do rohanta, tung adong na hurang lobi. Las pe rohanta disi, antong molo tingki tahinta, hupasahat hami ma dohot hormat tu hamu dongan sahuta ni hasuhuton. Jujur ma hamu. Beda, oh, beda. Beda. Jadi, isi. Jadi, sada ma sada Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu amang sintua nami na baru. Amang Pak Andre dohot hita dison ate. Dison ro do hami songon dongan sahutamuna, dongan sahutamuna, digokhon do joujou-muna. Di siala naung dilantik manang naung ditabalhon hamu manang naung manjalo tohonan hamu na sian huria i. Jala di bagasan tingki on tutu dibaen hamu ma songon silas ni roha, na songon na manjalo tangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat tutu hamu martubu mardongan hahipason na mula di huria i. I ma jolo songon hata pambukana, ba asa songon hita tutu di hita pe dongan sahuta. Alai songon dua angka inanta. Parjolo ma tu hamu ipasahat hami. Pardos ni roha ma. Alani akhir, masker ini, ya, masker ini. Masker. Tes. Nah, iya. Agak lurus, Pak. Shalom, kami dari rekan-rekan Parsantaon mengucapkan pertama-tama selamat Natal untuk kita semua. Untuk ito dan eda di sini, kami perwakilan dari ibu-ibu Parsahutaon mau menyampaikan selamat menerima tohonan, selamat bertugas, selamat melayani. Semoga pelayanan itu dapat menjadi teladan buat kita semua dan Tuhan semakin memberkati kita. Itu aja mungkin dari kami. Ada yang ditambahin apa dongan? Kami serahkan kepada Bapak Ketua. I ma sian hamu? Mauliate ma di hamu inanami. Baik, kita salaman. Langsung mau penasihat ini. Ya, penasihat, penasihat. Langsung. Parluan na marlas ni roha. Parjolo ma dohonon nami di hita saluhutna, selamat hari Natal jala menyongsong tahun baru ma di hita saluhutna. Di hamu amanami, inanami, tangkas do dibege hami nangkaningan dison na marhia doban-doban hita. Nang di hamu horong ni raja i Raja Panjaitan dohot horong ni raja i Raja Sinaga, nang saluhutna hita na marholong ni roha na tubu di bagas daun. Na tangkas ma tutu naung tabege dihophop dohot joujou, i ma sian hasuhuton amang Sintua Panjaitan marboru Sinaga. Na piga taon on tutu tangkas do dipabegebege hami, dipaihutihut hami amang on. Dohot i do dohonon marguru manang na marsikola di hasintuaon. Tontu di bagasan tingki on tutu on ma puncakna manang na boi ma dohonon molo di parsikolaan on, wisuda ma ala amang on saonari manjalo tohonan, ditabalhon ma tutu i ma hasintuaon di nasida. Di hamu amang sintua nami, molo nantoari sada hamu dijou hami dope CSD. Artina dison calon sintua dope hamu molo nantoari dibege hami. Alai molo di bagasan tingki on rap do hita manyaksihon. Hamu ma sada tarpillit sian na tarjou. Artina dison godang do na tarjou, alai ndang piga na tarpillit. Jadi di hamu amang sintua nami, resmi ma hamu gabe sintua di pangula ni huria i mulai sadari on. Dung didapothon hamu i ma ditabalhon jabatan i, hasintuaon i hamu sada rejeki manang pasupasu sian Amanta Debata. Songon sian hami dongan parhundulmuna, dongan sahutamuna na adong di huta Cilame Graha Bukit Raya. Na saleleng on dipataridahon hamu do na gabe sada keluarga na tuatua. Tanda do i tarpillit hamu i ma di hasintuaon na tasaksihon di bagasan tingki on. Songon hami dongan parhundulmuna, sada na boi sidohonon nami tu hamu, selamat ma. Selamat menjalankan tugas hasintuaon di pangula ni huria i. Jala margogo ma amang laho mangula di huria i. Tarlobi di inang, di inang boru Sinaga. Molo sintua ama i, ingkon sintua do hamu inang. Boasa songon i? Ingkon na ro do inang laho paingothon halak amang. Tontu di tugasna nang di angka na asing, hombar tu mangula di huria. Molo so mendukung do hamu inang, tontu halak amang on pe ndang serius. Jadi ingkon lebih serius do hamu inang mendampingi halak amang on laho mangulahon hasintuaon on. Gabe sada sintua na boi sitiruon ma hamu amang. Tarlobi di huta nami manang na hutanta na adong di Betania, di Wik Betania. Alana sian horong ni Betania ma naeng hamu borhat hasintuaonmuna saonari. Jala tontu jemaat di Betania ma naeng hamu dohot hami di hutanta i ma di Cilame. Sai margogo ma amang, jala dipasupasu Amanta Debata ma hamu. Asa margogo hamu mangula di huria on. I ma amang dohot di hamu inang na boi sidohonon nami. Sahali nari dohonon nami ma, mauliate godang ma di Amanta Debata di siala na dapotmuna dohonon hasintuaon di bagasan tingki on. Mauliate, i ma pinasahat ma tu hita. Jadi, inang, hita dongan sahuta? Ya. Wah, amo. Dao. On nama hita, tau ma sian Wik Betania da. Jadi mauliate tu hamu Raja Sinaga. Jadi tongos on adong di tujuan ni parsaoran nami. Ba memang sahuta do hami tu sintua na baru. Jadi marpangidoan ma nang tu inang Sintua boru Panjaitan, dongani au inang pinjam dison. Jadi laos ma hata nami sian pangula di huria da amang da. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di parpunguanta na uli na denggan on. Di amang Sintua Panjaitan, suang songon i nang di inang boru Sinaga. Tahamauliatehon ma sude asi dohot holong ni Debata naung sahat tu tonga-tonganta be. Tarlumobi ma i di amang Panjaitan. Di ari na uli di bulan na denggan on, jumpang ma tinggina, sahat ma tohonan panghobasion i di amang. Molo na hupajuhut hami donganmu parhalado do na di huria on. 2 taon lobi hurang, amang nunga marguru gabe sintua. Hatindanghonon nami do amang. Ulaon ni hasintuaon i nunga diulahon amang na 2 taon on. Alai sahat ma palubalhon ni sadari on. Idaon nami ma tu joloan ni ari, lam marsihohot ma, lam torang ma panghobasion i di amang. Molo songon au secara pribadi nang donganta parhalado inang sintua boru Panjaitan, mansai las situtu roha nami. Tamba ma etong-etong ni parhalado ni hurianta, huria HKBP Sisingamangaraja Cimahi. 41 ma sintua naung adong na parjolo. Tamba ma hamu opat dongan nami sintua sadari on na gabe saparhobasan rap dohot hami. Las sian roha nami. Hasadaon i tatiop i amang sintua nami. Molo songon sian hami na adong di Betania, dohononku do, lam tarida di Betania dung calon sintua amang Panjaitan. 10 taon naung marsaor dohot amang. Margogo ma amang ate. Dohononku do i. Margogo amang. Ulaon hasintuaon on ndang ulaon na borat-borat na niangon amang da. Au bulan 3 on 10 taon ma naung gabe sintua. Na sada na hurasahon, lam timbo hape dolok i, hau i lam balga do angin i tarasa. Jadi dohononku do tu amang, on pengalaman hidup. Godang do di hita angka dalan na goyang baen hita tartuktuk. Hudokkon ma songon hita sintua, tapi na hita on. Ianakku boi do, istri boi do, keluarga na asing boi do. Alai naung tajalo tohonan hasintuaon i amang, pitu i nangkin na jinahon ni panditanta i, sada pe diulahon amang i, sampe tu panghobasion ni amang, sahat do tohonan ni amang. Sada prinsip, ingkon on do amang. Songon dia pe hita di parngoluon on, tabaen ulaon parhaladoon i songon ula-ula na matolmeng. Holan mangetong peria pe hita boi nga denggan i. Boi mangerbak tu angka panghobasion na asing nga denggan i. Songon dohononku tu amang, songon inang boru Sinaga. Donganmu hita parhalado na adong di Betania. Sada pangkirimon do di hamu na sadari on. Di Betania gabe ruas na mangolu ma di tonga-tonga ni hurianta. Margogo ma amang, tetap ma inang mandukung ulaon panghobasion ni amang Sintua Panjaitan, naung gabe parhalado ni hurianta, huria HKBP Sisingamangaraja Resort Cimahi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I ma hata sian hami dongan na parhalado na adong di hurianta. Mauliate ma. Pinasahat ma tu hamu. Mauliate ma di hamu dongan sahuta. Jadi mauliate. Jadi ma di amang sintua nami ate. Molo tung pe nangkin hugaithon nangkin tu Betania. Baru dua angka amang sintua nami on na rohangku. Jadi amang kan di parsautaonta do. Jala di hita do muse uitna. Jala amang ma muse sintua nami. Jadi na hugaithon do i asa unang pola mardua hali. Jadi i ma di amang dohot di ito ate. Nangkiningan nga godang didokkon amang sintua Sirait pengalamanna. Tangiang ma sian hami ruas, ruas di hurianta. Margogo ma amang ate. Margogo dohot inang saling mandukung, saling mendukung ma hamuna ate. Jala pesan nami, ba sai anggiat ma tamba sintua di duitta, tamba sintua di parsahutaonta, ba harap do roha lam tamba denggan ma nang denggan i, tamba dipadenggan ma muse dung ro di amang sintua di parsahutaonta ate. Jadi i ma na boi pasahat hami amang songon dongan sahuta ni amang sintua Panjaitan Inang Boru Sinaga ate. Jadi nang pe hita saluhutna langsung ma hita. Jadi, jadi naeng adong ma santabi amang, naeng adong sipasahaton nami songon tu amang sintua nami. Langsung ma hami songon tu i do. Songon sipalas ni roha manang na aha ma bahasana. Mulai ate. Langsung ma ate. Musik. Jatuh musik bukan? Musik. Kanan tu parjolo tu, kanan tu, nah, son. Nah, tu son, tu son, tu son. Kanan tu, tu son. Nah, iya. Live streaming kan, Bro? Ih, oh, nah, kanan tu. Jadi, mauliate ma di hamu dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu Jadi, manang hupasahat hami ma partingkian tu hamu boru bere nami, hamu ma amang sian Tuhan, rap tu jolo ma hamu boru bere ni Sinaga. Baen pe sian boru ni Hatudo, selalu hamu boru bere. Bapak Ibu. Jadi, ise ma mandok hata? Oh, jadi parjolo ma jo sa sektor. Sa sektor Cimahi Tengah. Ya, salah dong. Jadi, mauliate ma di hamu amang ketua nami, ketua Sinaga Cimahi KBB. Jadi, sahat ma tu hita khususna Cimahi Tengah. Marsiatur ma hita. Bapak, jo, Bapak. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma tutu tu Amanta na martua Debata, di ari na uli, di ari na denggan on, songon i nama las ni rohanta, marsitogutoguon, saluhut tu hita di parpunguanta, di parsaoranta, pada dalam Tuhan. Parjolo mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Raja Panjaitan. Di tingki on tutu tangkas do dipangkilala roha nami amangboru. Di sada tadingmuna i, dos ni rohamuna i, tarida do tutu. Nunga tung marlas ni roha hita marria-ria. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu saluhutna raja ni amangboru nami, raja i Panjaitan. Songon i ma muse di hamu amang sintua nami, lae nami, Lae Siamreng, nang songon i ibotongku. Mauliate ma dipasahat roha nami laengku di gokhon dohot joujouna i. Nunga marnatampak hami dison di bagasan dame dohot holong na sian Tuhan na pataridahon silas ni rohanta i. Marhite i laengku, tangkas do i di ari na uli, di ari na denggan on, Di partangkok ni mataniari tutu. Ditangihon hamu laengku gabe sintua di gereja HKBP Sisingamangaraja. Songon i laengku, godang ma cerita-cerita di ari na salpu. Las sian tutu rohanami laengku. Nunga adong pe tong sai mamboan sirang rohani di punguanta na bolon i Sinaga, ditamba ni inangudanami dison boru Panjaitan. Las sian rohanami laengku. Sai anggiat ma martali marbinege ma Amanta na martua Debata tu hamu laengku. Margogo hamu di na laho pasahathon angka hata ni Tuhan i tu angka ruas i. Sada ma rohamu, ito. Pas do nangkin songon na didok amang Tomas sahuta i. Ingkon do dampingonmuna laengkon. Molo adong na hurang pasingot ito. Ingkon ho ma lobi-lobi sian sintua. Di bagasan las ni rohanami ito, tarida ma di tingki on. Asa margogo ma ibotongku tong muse, nang songon i laengku. Holan silas ni roha do na boi pasahatonnami tu laengku dohot ibotongku. Sai anggiat ma saluhut di naung dijalo hamu gabe pangula ni huria i, gabe sehat ma hamu laengku, nang songon i ibotongku, nang songon i bere dohot ibeberenami di tonga ni bagasmuna. Adong do tutu didok angka na malo. Godang tarjou ale tampingan na tarpintit inna. Jadi malo-malo ma hamu laengku, nang songon i ibotongku. Molo tung songon i pe tutu hata silas ni rohanami tu laengku dohot ibotongku. Dame na holong, dame na holong na sian Amanta Debata ma na mangalehon di hamu habisuhon, nang songon i gogo, nang songon i torop pingkiran, di na laho angka pasahathon i ma tutu hata ni Tuhan i tu ruasta saluhutna. Jadi mauliate ma laengku, selamat ma di hamu, selamat nang ibotongku, nang songon i ma di keluarga Panjaitan, selamat ma amangboru di hamu saluhutna. Songon i ma hata na boi hupasahat, mardongan mauliate, tingki on pinasahat ma tu amang ketua. Terima. Mauliate. Na parjolo sahali, pertama saya ucapkan selamat Natal. Berkat dan luar biasa kehadiran Tuhan akan membawa hikmat dan kebahagiaan bagi kita semua. Di laenami Panjaitan. Las roha ni punguanta, songon hatangku nangkaning na pasahat ulos. Tamba pasupasu di punguan, na laho mamboan barita na uli di punguan. Mamboan barita na uli, jelas sadari on nga dilantik ya, misalnya dilantik, ditabalhon, ditabalhon, oke, ditabalhon. Jadi itu bukan suatu profesi yang biasa-biasa saja. Berarti ini profesi na laho boru-boru taon tu saut. Pangidoan lae, dung dijalo hamu songon naung sintua hamu, laho tamba mamboan las ni roha ma hamu di punguan di tonga-tongamuna Panjaitan, songon i dohot di punguanta marga Sinaga. Tarlumobi di ho ito. Seorang suami tanpa didukung oleh istri tidak akan bisa berjalan dengan baik. Alana boru ni raja do ho ito, parbaru-baru na boru do ho. Dukung lae saya. Dukung. Molo ndang didukung ho, hami ma na maila hulahula. I do pangidoanku tu ho ito ra, dukung lae niba si Panjaitan, apalagi on lae on. Godang do organisasi diikuti. Jadi so tung dihalang-halangi ho. Alai molo tu laho ibana halangi ho, boi. Ndang parlaho lae on. Jala nga sintua laho tamba. Jadi ima ito, dohot di lae ate. Jadi songon hata sian hami, sian hami na hudokkon, selamat atas dilantiknya jadi sintua. Berkat Tuhan akan terus terjadi sama keluarga lae. Nang di hamu pe keluarga ni keluarga besar Panjaitan, mauliate ma di hamu na didongani hamu di ulaon on. I ma songon hata na boi pasahat hami, horas ma, berkat Tuhan berlimpah untuk kita semua. Mauliate. Jadi laos dison ma pasahat hata silas ni rohanta, alai mangido do hormat bersama Tuhan. Mauliate ma tu hamu na sian Bukan, jadi sahat ma tu bona ni hasuhuton. Pasahat ma tu hita. Jadi sada ma sian Bukan tadi. Jadi, mauliate ma di batasan. Hita semua, hita sebagai pemuda. Bahwa saya juga manjalo corona, sintua, ya, kebetulan memang kami dapat memanggil ini, so, saya pun tidak tahu, jalani oleh Songon i ma nangkiningan sian hami hulahulamu saluhutna, Sinaga, sian BPSP Cimahi, KBB, suang songon i nang hita na sahuta sian huta, rap mangkalashon pasahathon tu hamu dengke sitio, dengke sitio, dan panggabeanta do i Tuhanta. Mangido asa khususna di hamu hela, asa Tuhanta hamu di na mangulahon tohonan na manjalomuna nangkin hasintuaon, asa boi nian mardalan dohot denggan sesuai dohot fungsi ni hasintuaon, khususna di Gareja KBS Maraja. Jadi hami songon hulahulamu, khususna di hita na sian huta, cuma sai las rohanami. Molo hubere, holan tolu be hamu sintua, satolu hamu ma. Saja pandita, tolu sintua, hamu ma patoluhon. Di punguanta atau hita na saarisan na sian huta. Jadi, molo marungkap saudara di punguanta, nga pos rohanami. Sebagai na di sada rohanta bani di DPR hamu songon pengurus. Jadi hamu ma pos ni roha. Tong hamu berkontribusi di punguanta i, di arisanta i, di hasadanta i, na Sinaga boru bere na sian punguanta i. Jadi, punguan i hata sian hami. Sahat ma, Jadi, oke, sahat ma tu hami suhut hulahula ni helangku dohot boruku dison. Nunga marliat-liat angka hata na uli, hata na denggan, luar biasa berkat Tuhan, khusus tu hela dohot boruku di sadari on. Ndang tarbilang-bilang hita ia, hela boru. Asi dohot holong ni roha ni Tuhan i do tu hita. Tarlobi tu hamuna. Mauliate ma di Tuhan. On pe tutu songon panggohi ni angka hata uli, hata na uli, hata na denggan i. Dohonon ma tutu tu hamuna, jalo hamu ma i di bagasan dame dohot holong na sian Tuhanta Jesus Kristus. Oke, tu anakku dison. Dohot ho boru. Pasahat ma hata mangadu sian hita hulahula. Hata na denggan, hata na uli. Tu lae, tu itong. Songon i nang tu angka horong ni hita Sinaga na adong di tingki on. Pasahat ma tu ho. Parjolo ma inang. Parjolo au mandokkon selamat ma di hamu amang. Ala naung terpilih do hamu gabe rekan sekerja abang. Jadi songon na nidokna nangkiningan, memang kan sudena na godang do na tarjou, alai on do na terpilih. Alana sadari on hamu ma terpilih amang gabe rekan sekerja lingkungan i, laho mangulahon parhalado i di huria di HKBP on. Mauliate ma di Tuhanta, ala naung terpilih hamuna gabe pangula ni huria i. Jadi hami tongtong hami martangiang, boto nami di tangiang nami amang. Jadi ho, eda, ma Andre, dipargogoi Tuhan ma hamu laho mangulahon saluhutna ulaonmuna di huria i. Ditambai Tuhan ma tong di hamu kesehatan, kekuatan, hikmat, kemampuan, kesabaran na sian Tuhan i laho mangulahon i saluhutna. Jala songon i nang di ho, edangku, ma Andre, nunga songon na nidokna i nangkiningan, molo sintua inna, dohot inang inna i gabe sintua. Jadi laho di ho, edangku, ma Andre. Aku mau ya, biar kita penolong buat anak ini. Dukung ma amang on di saluhutna ulaon ni nasida. Manadok nangkiningan, ulaon na luar biasa. Boi nasida terpilih. Jadi nangkiningan inang di huta. Jadi dipasahat hami ma, pasahat selamat-selamat. Karena manjalo hamu do situamu i. Nunga songon na nidok nangkiningan, martangiang do nasida. Asa margogo hamu amang mangulahon saluhutna i. Jadi berkat ma nasida ulaonmuna. Jadi hormat bagi kemuliaan Tuhan. Mauliate ma. Mauliate ma, Bapak Presiden Siala, di mana marbutir, di mana manjalo sintua, dan sintua HKBP, marbutir itu lae, dan itu, itu, torus. Molo dua di na martek di suara nang nangka. Songon i ma jo tu laengku nang ibotongku. Nang songon i pangula ni huria, mandok mauliate ma au tutu di naung pungu hita di bagasan hidup sadari on. Ima di na manjalo sintuhu lae nami Panjaitan. Hita na mardongan tubu Simahi, Bandung Selatan saluhutna. Mandok mauliate, Bandung Barat. Mandok mauliate ma au di haholomon sude. Molo tung hurang lobi au, angka abang, marpanganju ma hamu. Jadi mauliate ma pasahat hami ma tu amang. Jadi songon i ma amang boru, nunga marliat-liat be hami pasahathon hata na uli, hata na denggan marhitehon ganti nami tu lae niba dohot tu boru niba, sekaligus ma dohot tu sude hamu angka na marhata marhata boru nang dohot berengna. Hami pe tongtong do martangiang di keluarga besar Panjaitan marhitehon di ari na uli, di ari na denggan on, di ari parningotan hatutubu ni Sipalua di na paduahon on. Dilehon Debata ma di hamu sada ni roha, keluarga besar Panjaitan. Tongtong hamu sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon sungat di robean, dipasupasu Tuhanta di bagasan hahipason tu angka anak ni na mangulon. Asa nuaeng pe amang boru, nunga tangkas i na Purba, tangkas manang Angkola. Nunga tangkas hupasahat hami hata na uli, hata na denggan singkat ni tangiang nami. Mamasumasu ma Debata di laengkon dohot ibotongkon. Tangkas i ma buat tua, huhut ma buat las ni roha. Asa naung 17 ma juma ni Sangkularu. Hata na uli, hata pasu, hata tangiang sian hami, ampu hamu ma i, tangkas boanonmu martonga ni jabu. Hupasahat hami ma tu hamu amang boru. Mauliate ma amang. Jadi nangkin hita na mangaku ma hita te, alai sebelum mangaku nian amang, naeng ro hami mandapothon hamu. Jadi oke amang, hita sapa tu hamu. Mauliate ma amang boru, dos do borhat hamu, dai i do. Au ala nunga matua, sada na tuatua do au. Ai anggo tabuna manjalo, na so ina mida tabuna. Dai i do. Alai ingkon na hombar do tu puasa, dai i do. Jadi ndang huboto manang na gabe songon i tongtong di hamu Raja Panjaitan. Alai songon i, ingkon na tangkas do hami angka na niampang muna. Dai i do, mangido tingki jo. Jadi hita ingkon buka suara do hita dison. Tahu do nangkin, anggo tabu ni na manjalo, so ina ma tabu. Alai molo di na so dalan na iba manjalo, kurang do. Alai molo dos tangista. Ai dos tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Dos ni roha i do mangkophop pasupasu nang di hita saluhutna. Dipangido amang borunta, hasuhutonta Panjaitan. Naeng ro nasida mandapothon hita. Tarlumobi hami muda-muda. Jonok i na partubu, jonok an do na parhundul. Hupatangkas hami do panuturion sian hamu raja ni dongan sahuta. Dongan sahuta ni laengkon. I do. Jadi songon i ma di hamu, tarlumobi hamu dari huria nami. I do. Jadi hupatangkas hami, hamu nami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di parsaoranta na uli, parsaoran na denggan on. Di na manjalo panuturion ma hamu songon tu hami, dongan sahuta ni tua amang Panjaitan. Jadi dohonon nami do tu hamu hulahula Sinaga. Na uli na denggan do na binahen ni amang Panjaitan on. Ba adong do hata ni situatua na mandokkon, ninna dolok-dolokna asing do nang Simamora. Asing luatna, asing do na masa di ibana. Ia molo songon hami mela sian Porsea amang, molo sai mangadopi hulahula do hami, sai baen hami do sipalas rohana. Jadi naeng ias nang roha ni halak amang pandita naeng dison mandapothon hamu hulahulana. Asi ninna mulak manjalo, asi ninna mulak mangalean. Jadi anggo songon menurut hami do amang Sinaga, ba na uli na denggan na binaen ni angka dongan, ba tupa ma i jalonta, ba molo tung naeng songon i, ba baen ni halak amang pandita mangadopi hulahulana na marsangaphon hamu do i dari raja. Jadi molo tung pe naeng didapothon nasida hamu hulahulana songon Raja Sinaga. Molo songon sian hami hata na uli hata na denggan, jalo hamu ma i dohot denggan. I ma hata sian hami. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu dongan sahuta dohot pangula ni huria nami, na mangoloi hami songon hulahula marga Sinaga di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi hulahula, dongan sahuta dohot hurianta. Apalagi dia songon i, Bang. Ai pe nuaeng na asing jalan kita. Jadi itu, iba sian Bandung, hamu sian Bandung Barat on. Bah, hamu Bandung Barat, tolu puluh hita na dong i. Dongan sahuta dohot huria. Asa coba dia anak korban. Eh? I do. Jadi i do intina, na tung tangkas didok raja i nangkin. Asi ninna mulak manjalo, asi tando mulak mangalean. On berarti falsafah ni sihabatahon i di dalihan na tolu i, ingkon somba do marhurahura, elek do nang marboru. Nunga ro hamu, nang ro hamu mangupa hami. Songon dia pe halashon nami i. Ba, las roha nami, hujalo hami ma di bagasan las. Mauliate ma. Alani las ni roha nami do tu hamu hulahula nami na ro di bagasan sadari on. Otik na so utang. Otik so sadia na boi dipasahat hubungan na tu hamu hulahula nami. Debata, Debata ma na pasahat pasupasu na tu hamu. Boti ma. Serta di sulai do i. Boha perorangan do, perkataan, manang na perkelompok, asa boi torus nasihat hita, hita koordinasi hita. Kristus be, atau borhat malai kuto to, asa mona mandege tangga, sian hasuhuton ma, jadi do. Hita sada do hita di pomparan hita. Ala su, sian aha do ma i, sian uruk do, sian uruk ma parjolo, sian pomparan ni suhut ate, asa nang parjolo hita ka. Ora ibu, istilahon foto sana di Cimahi na hamu angka pomparan ni ompung, siap, siap, sudah. Ora, istilahon, usaha, siap, sudah. Beres do, ya. Siap, siap, nanti dulu kita beres do, gitu, Pak. Ini tak kepada tentu setiap bulan. Ingat dulu. Molo adong do barita raja dohot jago huruf, dison ma hita. Manang na jojor na babulus di jalan budi. Jojor ma. Jojor ma. Satu aja. Ini ya. Adong dope, tahu, santabi do. Alana sapala naung didapothon hamu hami. Ba, manang songon dia pe otik manang godang. Tung pe manang na ale-ale dongan sahuta, dapothon hamu ma tong. Ai nga di grup ma, dohot huria. Unang galak-galak. Hita i ate, hape i do. Molo borhat nunga manggoru ho, pasituak na pang, tangkas pancusak tu ni. Ate, jadi songon i ma. Masa na roha nami, sama buat keras di roha i. Boi hami sahat hulahula-muna tu joloan ni ari on, pasahat ma. Mauliate ma, mauliate ma. Jadi songon i ma hita yang mangkatai. Sahat ma tu hita pangampuon. Hita tubu dope. Alai. Denggan do tahaton tu hulahula-muna tu dongan tubuta. Denggan do hulahula. Alai ingkon jamoan, ingkon silih hita jamoan, alai masuk ke gereja. Karena boto. Kalau itu kita main. Nang gabe sada-sada perwakilan-perwakilan, na uli ma i. Opat na sama tu hamu boru bere nami. Ise ma sian hamu marwakilan? Jadi, parjolo pasahaton nami mauliate tu pangula ni huria, suang songon i dongan sahuta, dohot raja, hulahula ni hulahula nami, raja-raja Sinaga. Nangkin tutu hulahula nami, Bapak Andi, na manjalo pertabalan jadi sintua di huria HKBP Jalan Pojok. Siala alani nangkin nunga dipasahat hamuna hata na uli, hata na denggan, hata tangiang, hata pangidoan. Sai anggiat tutu lae nami Bapak Syahri na manjalo tohonan, dilehon Debata hagogoon nasida mangulahon sude tugas na dilehon ni huria nasida sebagai sintua. Ndang adong di ginjang ni hata mauliate pasahaton nami di hamuna saluhutna horong ni hulahula ni hulahula nami Raja Sinaga, suang songon i sian huria dohot dongan sahuta naung pasahathon hata na uli, hata na denggan. Sai anggiat ma Tuhanta ma tutu na manambai angka pasupasuna. Mauliate ma di hamu saluhut, botima. Suang songon i ma di lae nami Pak Andre. Tangkas do ditanda hami, ditanda hami hamu lae. Orang sibuk do hamuna. Termasuk di punguan. Tambai muse tugas ni huria. Pangidoan sian hami. Pamalum-malum ma hamu mangatur waktumuna di saluhut tugas naung dijalomuna. Tarlobi di huria, pasongon i nang di punguanta. Pangidoan sada tu halak inang bao, kuncina di hamu do inang. Molo didukung hamu do halak lae on, au yakin Tuhan memberkati, Tuhan bisa. Alai molo ndang didukung sian ina, kadang-kadang memang berat ma angka hasian. Molo tung pe nunga hamu mangihuthon, minimal tangiang pasahatonmuna asa boi halak lae on mangulahon sudena angka tugas naung dijalomuna. Songon i ma, songon hata sian hami boru bere, dohot tangiang nami, sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu di hamuna. Ima hata sian hami. Aha ma tu hita na mardongan tubu. Oke, na mardongan jolo tu paniaran. Selamat ma. Selamat ma. Selamat ma. Selamat ma. Selamat ma. Baen do jam, baen jam 3 dope. Punguan na masihaholongan di bagasan goar Tuhanta Jesus Kristus. Mansai godang do mauliate pasahat tu hamu raja ni hulahula nami Raja Sinaga. Songon i muse angka dongan sahuta, horong ni bohumuna dohot tu huria ni HKBP Resort Lima Raja on. Alai hata na tubu Panjaitan. Merasa bangga do hami, tung masalah do hanami. Nunga ditabishon nangkiningan Bapak Sandre menjadi parhalado manang ketua HKBP Jala Simangaraja. Panjaitan sungguh merasa bangga. Dohot punguan sude merasa bangga. Alana adong generasi. Ala au pe nunga pensiun au sebagai sintua. Tahun 2006 saya sudah pensiun sebagai sintua. Karena sintua itu berumur 65 tahun baru pensiun. Jadi kadang dohononku manang dohot tambahan dukungan tu Bapak Andre dison, naung ditabishon sah hari ini menjadi sintua parhalado HKBP Resort Simangaraja. Jadi, wah, firman Tuhan cukup banyak. Perjanjian Lama 35, 39 pasal. Dari mulai Kejadian sampai Maleakhi. Perjanjian Baru 27 pasal. Dari Matius sampai dengan Wahyu. Semuanya ini tidak mungkin kita bisa hafal secara luar biasa. Walaupun kayak apa doa kita, Tuhan selalu mendukung kita, membimbing kita, memberikan firman Tuhan kepada jemaat. Untuk menambah itu, perlu ada tafsiran. Banyak tafsiran Alkitab dijual di toko buku begitu. Baik Perjanjian Lama maupun Perjanjian Baru. Jadi kamus kita itu ada kamusnya. Jadi jangan ragu-ragu lah begitu memberikan firman Tuhan. Harus betul-betul tekun kita mengikuti bagaimana petunjuk daripada pendeta kita. Karena setiap minggu ada rapat atau diskusi pembahasan Alkitab oleh pendeta. Karena sintua nanti dibagi wilayah-wilayah untuk memberikan firman Tuhan. Nah, saya harapkan begitu, saya sebagai dongan tubu, Pak, Bapak Andre, Nyonya harus sangat mendukung. Nyonya harus sangat mendukung. Jangan sampai terlambat ke gereja. Sintua harus pertama-tama di gereja daripada jemaat. Bawa Alkitab lengkap dengan firman Tuhan yang sudah dilihat, apa, dibahas begitu mendalam. Diskusi dulu seluruhnya. Jadi pengalaman Tuhan bahwa tafsiran itu juga mendukung kita untuk menyampaikan firman Tuhan kepada jemaat. Songon i ma amang hulahula na i, Raja Sinaga de. Ai paboa, paboa hamu na kita sinian. Asa bangga ibana. Hami pe bangga dongan tubu. Jadi las do roha nami. Hari ini sudah sah menjadi sintua ho di HKBP Resort Palaran. Firman Tuhan dan sudah Tuhan jalan membimbing, Tuhan jalan memberkati. Dalam melakukan tugas pokok sebagai sintua. Mauliate ma Tuhan, potongan yang Tuhan. Horas. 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 Itu pengurus mana? Itu pengurus. Oke, tidak sama itu. Mulane, ama berarti yang kata sian pengurus Panjaitan. Karena ketua ini sebagai ketua. Jadi kita selalu kita bisa. Mauliate ma parjolo, harus Amanta Debata, ala doli hita pajumpang, bagasan mahipason partingkian on, hita na marhulahula dahulu. Panjaitan, hulahula nami Sinaga, hulahula ni huria, ale-ale, dongan sahuta. I ma na marhulahula hita, di na manjalo tohonan, sabangun nami Bapak Andre Panjaitan, di na marhulahula Sinaga. Selamat parjolo di ho, ate, dongan nami. Jadi, ndang holan marga Sinaga marlas ni roha di ari sadari on, tapi sintua di nasida. Dohot hita Panjaitan, seluruh ni roha. Ia na satarupa di hita Panjaitan. Tamba ma sintua dua halak. Ima sintua B, Panjaitan, sintua B. Ini akan ma saja. Jadi mari, mari Tuhan. Ia sintua on memang tidak mampu. Sangat berat. Tuhan, Tuhan memberkati supaya bisa kita menjadi berkat kepada sesama. Diberkati untuk menjadi berkat melalui pelayanan, melalui pelayanan terhadap umat sesama manusia. Dong pernah kita gampang. Au pe na jolo tingki pensiun sintua Panjaitan sian Parmindo, ro na sintua mangaringin au mangganti mangan. Alai molo nangkin angka hulahulanta, godang do na tarjolo, ndang piga na tarpillit. Ndang sanggup au maksa na sintua on. Jadi ala huboto tugasna, perhatian. Jadi songon i hamu angka guru nami, guru nami, guru nami. Ndang gampang i sintua i. Sintua i pangalaho tu sintua, pambahenan tu sintua, pangkataion tu sintua. Molo di huta nami na jolo, molo sintua, angka na tuatua do dipillit. Angka na hohom. Jadi i do rupani, molo sonari, na modern. Jadi sintua masa kini ma godang. Jala pasupasu do i, molo nasida na gabe sintua. Jadi i do sada berkat ate. Ulaon ma i dibasabasa roha. Jadi harus didukung sebagai istri. Asa pasupasu i sude mardalan denggan sarupa di dohot pembahenan Tuhan. Jadi na niulahon i sarupa dohot na mangulahon Tuhan ate, melalui orang lain, melalui orang lain. Jadi songon i ma hita Panjaitan, cepet dihatahon, mauliate ma di hamu hulahula nami na mangalean angka pasupasu, na mangalean angka panurangion, tarlumobi hita mian na margogo nasida mangulahon na di sintua on, di sintua nari on. Jadi songon i nang hita saluhutna, molo huria dari roha sahuta. Dohot di hita ma dohot tu boru bere bere, na ro hamu na manamiangkon, mendukung asa anggiat nasida tongtong di basa-basa roha. Na sama ma hita tutu tutu mai berarti. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, boru dohot bere nami. Di mumpung dohot dongan tubu, tubu pe, na hata hulahulanta pe. Alai anak singkop di pangarahon tu hulahulanta, na mardongan tubu, boru. Oke, ya, ma, hukum ma. Buat na marlas ni roha. Parjolo ma tutu hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, ala pasupasu ni holong ni rohana na tongtong mandongani hita. Boi hita tolhas taripar sahat tu pangoli taon on. Di ari Natal paduahon 2019. Ala situasi Natal dope. Di saluhut keluarga ni hulahulangku dohot hita saluhutna, hita boru bere na adong di tempat on. Hupasahat hami ma sian tonga-tonga ni keluarga nami, selamat hari Natal dohot menyongsong selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Jadi, mauliate ulun. Di piga taon na parpudi on tutu di tingki dipasahat songon penjaringan manang pencalonan, tongon tingki ni di ujung ni taon bulan Oktober 2019. 2019. Jadi, ndang sadia leleng nai pe dungkon manjalani lir ni hami torop pandemi Covid. 2018. 2018 mulai manjalani lir. Ndang sadia leleng nai torop ma pandemi Covid-19. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Sompat do mansohot tingki learning i pada hita i. Jadi, dipasupasu do, didongani basa ni Tuhan do. Boi muse lanjut sehingga adong hinan perencanaan di bulan Mei. Nah, bulan Mei na lewat i. Ala bergejolak ma muse pandemi Covid on alani pangontak ni PPKM. Direncana hinan ma di bulan Oktober. Hape tong ma muse ingkon tu ari Natal on ma jadi hami calon di Tapiso. Jadi, mauliate ma. Saluhutna i alani tangiang ni saluhut angka hulahulangku do i. Dohot hita na pungu na dison. Ala saluhut boi hita terhindar sian tongatonga ni sahit na masa sisaonari on. Boi hita hipas di sude pelayanan dohot angka kegiatan, aktivitas kurang lobi 2 taon satonga di masa pandemi Covid. Hipas do hita sahat di bagas tingki on di akhir taon 2021. Mauliate bolon tu Amanta Debata ala didongani, dipasidik hita sian sahit Covid. Jadi songon i ma tutu sadari on. Nunga dipasahat be tu hami tongonan i. Opat ma hami. Jangkon i sore. Jala au ma salah satu na mangido tangiang ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu hulahula nami, asa margogo tu joloan on laho mangulahonsa. Tolong di hamu hami, dilihat ai pasti panjang umur. Nang hita saluhutna, boi hita tu joloan ni ari mambege dohot mangulahon hata ni Tuhan i. Jadi, sahat ma tutu sadari on, sahat ya, simanjujung, sai dipasupasu Tuhan ma laho manjangkon pangkarejoan di joloan on, mangurupi pelayanan di huria i. Jadi, ma ganjang ni umur dohot hahipason, tongka manang angka parsahiton. Jadi, hata na uli na denggan nangkin na pasahat hamu, amang inang saluhutna hulahulangku tutu. Mauliate ma. Mauliate, laho tu pasahat hami. Ndang adong na boi pasahaton nami, amang. Mauliate. Jadi, ia ma martinangi marnini lagi, Amanta Martua Debata di saluhut pasupasu naung dipasahat hamuna tu hami. Saluhut tangiang pangidoanta i di tangiang. Sai unang ma ia tong muse, unang ma ia. Tubu ma i di abara, maksud i di abingan nami. Songon i. boru, bere, dohot na mardongan tubu Panjaitan. Tung mauliate hupasahat hami tutu di harajaonmuna ro mangadopi ulaonta bodari on. Tarlumobi di hamu boru nami na marhobas. Tung mansai mauliate bolon hupasahat hami ala sude denggan ulaonta sadari on. Jadi sai sehat-sehat ma hamu lae, angka borungku dohot berengku, laho mangulahon angka ulaon di tonga-tonga ni parsaoranta ate. Jadi martangan madu na tonga-tonga, jadi martangan na ni parsinta ni rohanta sai. Jadi songon i ma hata pangakuion sian hami, ba, napuran tano-tano inna ranggo marsiranggongan, nang pe tondinta padao-dao, badanta padao-dao, tondinta i ma sai tongtong marsiranggongan. Tangiang ma hita, horas ma. Mauliate ma songon na marhite amang. Harbangan ma hata na tutu, hata na uli, hata pasu sian hamu hulahula nami, nang hita na mardongan tubu, boanon nami, ompung nami, martonga di jabu, martonga di hita. Jadi ma, oke amang, asa mangutuk acara on, anak acara tahu, asa tahe ma tu hamu amang hulahula nami, jadi ma. Mauliate ma amang boru. Jadi songon i ma di hita, nang ingkon pe ulaonta di bagasan dame jala di bagasan las ni roha. Jala nunga dipasahat hasuhutonta keluarga besar Panjaitan, pasingkophon di bagasan tangiang. Dos tahinta, ala ni hamu pangula ni huria, pasahat hami tu hamu, ma pangidoan nami di marga Sinaga. Jadi, kalau dibilang tuh, di zona masih dua J.O. Sinaga. Jadi, tamba las ni rohanta, tamba rohang parhobas di dia ni rohanta raja ni Singamangaraja. Jadi, amang naik parhobas di dia ni. Nah, jadi, dos ni rohanta ma ate. Uang mambaen tangiang, hami mambaen ese. Berarti stop kita. Sama sari coba apa ini? Lain ada. Asa tatutup parpunguanta, marhite ma hita parjolo. Laguna, Aut so asi roham, aut so asi roham, aut so godang basam. Tu dia au. Aut so asi roham, aut so godang basam. Tu dia au. Alai dibaen basam dohot asi ni roham tu surgo au. Alai dibaen basam dohot asi ni roham tu surgo au. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala basam. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala basam. Sibaen dalanmi marhite Anakmi tu banua. Sibaen dalanmi marhite Anakmi tu banua. Sampai dengan tangiang. Ale Tuhan Debata, na marbangsa di bagasan goar ni Jesus Kristus, apala ari sadari on. Di las ni roha nami Tuhan, i ma Tuhan na mamestahon hari hatutubumi di ari paduahon. Jala Tuhan, di hari hatutubumi Tuhan di ari paduahon on, tamba las ni roha nami Tuhan, na ro Ho do Tuhan, i ma na Tuhan na mangondiskon dongan nami sintua R. Panjaitan boru Sinaga. Jala di las ni roha ni nasida Tuhan, Ro hami Tuhan di ngolum on, digokhon joujou nasida Tuhan. Di angka i ma Tuhan, marga Panjaitan dohot marga Sinaga dohot angka oroan dohot angka dongan sahuta di GBR. Alani i Tuhan, Ho do Tuhan na manjongjongi punguan on, i ma punguan silas ni roha. Jala Ho ma na Tuhan na marmahani Amang Sintua R. Panjaitan dohot Inang boru Sinaga rap keluarga. Dison hami sada ni roha pasahathon tu adopanMi Tuhan, ala Ho ma Tuhan tanganMu na badia i ma na marmahani nasida. Asa Tuhan, pitu ma Tuhan ulaon ni sintua na dipasahat Ho tu ngolu nasida na rap hami Tuhan na parjolo manjalo tohonan. Alani i Tuhan, di haporseaon ni nasida Tuhan, urupi, dandasi jala tiroi Tuhan amang sintua na imbaru on. Suang songon i pe Tuhan inang, i ma ibotonami boru Sinaga, rap dohot berenami dohot iberenami. Asa dohot nasida Tuhan na manayangkon, asa Tuhan amang sintua on Tuhan, boi Tuhan sada situruon, jala boi Tuhan di ulaon sian pitu i Tuhan. Marsangap ma Ho Tuhan di gerejanami on di HKB Singamangaraja. Suang songon i pe Tuhan, hamugaran ma goarMi Tuhan di pangulaon ni amang sintua on Tuhan, tu marga Panjaitan dohot marga Sinaga tu ari na mangihut. On ma Tuhan alunalunami Tuhan, apala di botari on. Na jadi ma Tuhan sintua amang on Tuhan tu joloan ni ari on. Tuhan, marsada ni roha hami Tuhan pasahathon alunalunami, asa boi hami Tuhan sada roha hami Tuhan manimpulhon Tuhan di ulaon on. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami. Amin. Asi ni roha ni Kristus, dohot holong ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Rap ma hita mangendehon amin tolu hali. Horas ma. Masih. Lagi belakangnya, belakang orang.